Malawi Today. Tikulandireni abale ndi alongo okondedwa konse kumene muli madzulo a tsiku la lero pa 23 March 2025 pamene nthawi yanga ikuti 20 minutes to 9 chigawo chimene chindithu chakumadzulo. Tikuti mwaswera bwanji abale ndi alongo konse kumene muli madzulo a tsiku la lero pa 23 March. Madzulo ano muli ndi ine m'bale wanu Comrade Jonathan Phiri. Tikuti mwaswera bwanji konse kumene muli. Paja mchichewa muli mawu amene amayankhulidwa kuti mvula ikagwa kuchuluka zolilalira. So ndimangofuna kuti ndinguyankhako ku zinthu zimene ndikuzidziwa ine. Ndikuyankhula zimenezi kumbali ya zoyankhulidwa zinezi zambirimbiri ndipo mpaka na lero zambirimbiri zokhuzana ndi kutisiya kwa malemu Sir Charles Ben Longwe. Zoyankhula zambirimbiri makamaka kumbali ya za ndalama zopereka chifukwa ena atangomva kuti Sir Charles Ben Longwe watisiya panachitidwa create group imeneyi yonena kuti anthu azisonkha ndalama, akamasonkha ndalama athandizire pamaliro a Sir Charles Ben Longwe. Koma ndiyankhule pano chilungamo kunena kuti amene anachita create group imeneyi Pastor Shumba ndi azinzawo. Komano palibe kumaliro amene linapitako sitidamve nkutheka kuti mwina athandiza mwina mwachisisi kumasiku kumene ndikuti ndakamba kayi kunena kuti ine ndiyankhula chokha chimene ine ndikuchidziwa ndi chimene ndamva komanso chimene ndachiona ndi maso anga. Palibe sipanalengezedwe kutanthauza kunena kuti gulu lina lilonse limene amatsogolera Pastor Shumba kuti kwaperekedwa ndalama ya chipepeso. Izozo nde sindamve. Komanso sindamve ndi wachibale wina aliyense kuti Pastor Shumba kamene mwina kumbali atenga ndalama mwina apereka. Takhala ndithu masiku awiri amenewa tili ndi Kevin Longwe. Kevin Longwe amene ali mphawo wa Sir Charles Ben Longwe amene amayikidwa m'manda dzulo. So chimene ndingayankhule pano choona chokha chimene ndikuyankhula pano chonena kuti tidamvetsedwa tili kunthunzi tukatenga thupi la malemu Sir Charles Ben Longwe. Ngakhale kumeneko kunali zovuta zambirimbiri. Ngakhale kumenekoko kumonetsa ndithu kunena kuti kuti anthuwa osonyeza kunena kuti palibe amene akuthandiza ndi china chilichonse. Ngakhale so kuti abusa Shumba onso anali kunthunzi komweko nali ndithu gulu kumene Ashumba ankafotokoza kumafotokozera Spark Stark C kunena kuti ku group imene napangitsa kulibe munthu wina ali samana ndipatsako even 1 kwacha. Palibe amene waponya even 1 kwacha. Zimene anayankhula ku nthunzi ukuku tukatenga thupi la Sir Charles Ben Longwe ndi zimene ine ndinakhulupirira ndi kuonanso kunena kuti kuja sikunalengezedwe ndalama ina iliyonse imene yachoka m'manja mwa Ashumba kapena yothandizidwa ndi anthu kapena kuti wachibale wina aliyense kufotokoza kunena kuti apatsidwa ndalama. Izozo nde saname sidaonepo. Sidaone ndalama zimene ife tazimva zimene zinalengezedwa zimene anthu okufuna kwabwino anathandiza atupere mulunzi 1 million analengezedwa. Malawi Freedom Fighters inathandiza ndi 250,000 Malawi kwacha. Zimenezo zinalengezedwa ndipo aliyense anamva poyera. Kuchoka pamenepo anazalengeza ndalama ya bungwe lija la Akalindo amene Malawi First nayonso ndithu inapereka figayo yatithawa pang'ono ngati sali 270 kapena 300 kapena 270
nawonso analengezetsedwa kunena kuti athandizanso ndi ndalama. Kuchoka pamenepopo palibe bungwe lina lililonse limene linaonetsa chidwi kuti mwina latenga ndalama lapereka ndi lakalengezedwa pagulu paja pamwambo wa maliro kunena kuti gulu litapereka lili kuchotsapo anthu amene ndikukuwuzani panopowa. So pano mukanena kunena kuti aya Jonathan Phiri iwo ndera aliyeso ndalama anapatsidwa ndiye mwafunsa kambanjewo ifo ali pa Malawi Freedom Fighter pompano ngati kambanjewo anatenga even kan 20,000 kan 5,000 kuti a Jonathan Phiri poti mukupita ku maliro mukati imina ifeyo ndiye ndalama naye ndalama imeneyi mukalembetse ndiye mwina angakuuze ndichiona ndiwo koma chimene ndikudziwa ine sinapatsidwe ndalama ina iliyonse kuchokera ku bungwe lija la the Citizens of Malawi. Palibe amene anandipasa ndalama imene. Mutakufunsa akuluakulu a bungwe limeneli Oliver Nakoma komanso mutakufunsa Edward Kambanje mwina ndi amene angathe kufotokozerani bwinobwino. So pano kuvala kwanga t-shirt ya the Citizens of Malawi enda kusakutetera mwene mtima kuti Jonathan Phiri watenga wadi ndalama anapasidwa ndi bungwe ivineyo pamaso pa Mulungu even lowani kwacha sinadiye ndalama yopasidwa ndi director amene Edward Kambanje komanso aliyense kunena kuti ndikayipereke kugulu kuidya palibe amene andipasa ndalama. Ndipo ineyo kunyamuka kuti ndipite ndikaperekeze Sir Charles Ben Nongwe ndimakumbukira zabwino zimene Sir Charles Ben Nongwe ngakhala anali kunja uko zimene amatichitira ifeyo tili mu bungwe la Human Rights Ambassadors HRA. Komanso pakumbukira mtima wake umene iyeyo amatuonetsera mtima wabwino ngakhale kuti akhale mwasemphana chichewa lero makumuimbira foni amakuyankhani ndipo amakuwuzani my brother zija zimachitika pokhala pagulu tiye tipitireni chitsogolo tiye tigwireni ntchito yopulumutsa mtundu wa Malawi yombola dziko la Malawi. Mawu awo ndi amene ine anandifika pa mtima panga ndikaonetsetse kuti ndizoona bwana Sir Charles Ben Nongwe apitadi. So sinawerengere kunena kuti kandi kunyamuka opanda kena kalikonse kandi kunyamuka opanda chani koma ndi athokoze a Malawi Freedom Fighters ntayankhula ndi Professor Kinka Malawi Freedom Fighters anithandiza ndi 10,000 kwacha poti fani naenda opanda kena kalikonse osati yokuti a Malawi Freedom Fighters anandipasa ndalama amene kuti ndikayipereke ku ijeni ayi komano anandipatsa 10,000 kwacha 10,000 imene inayonera kuti popita njira mwina ndithu amagulako madzi ndikumwama podziwa kuti ulendo umenewo ndi ulendo wautali kwambiri. Andi ndimakhanga kuti ine ndimalota zimene zinachitika pondipasa ndalama imeneyi bungwe limene la Malawi Freedom Fighters 10,000 kwacha chifukwa ngakhale kumeneko zinthu zake zinali zothamanga andi sitinakhalenso pansi kuti tingadye kapena kutani zinthu zake zinali zothamanga. So choche zake inacho kuti munthu ukadya ndi wapisa nthumba mwako watenga kanga chepe ndikutani ndikugula kanthu ndikudya. So pano chimene ndingakuyankheni chiona chimene mungathe kudziwa chiona ndi chimene choncho. Komanso kuphatikira pamene popo a Malawi Freedom Fighters anatuma amayi Ndangwa Iwala ndi abambo ena maina onda Iwala ndithu anthu amene nalandira ndi ineyo kumeneko ndipo amene anandiuza kuti ndalandire akafika kumenekoko fuwa ndife amene nachoka nzovuta kuno ku Blantyre ndipo nalandira kuti ndalondolera kwa anthu anamalira kuti ndalama ikafikire m'manja mwawo ni mwini ngati amayi awo a Sir Charles Ben Nongwe komanso mchemwali wawo amene watsala Kate kuti ndalama zimenezo zikafikire m'manja mwawo andi zinachitikadi zimenezo ndalama zafikira m'manja mwawo ndiponso zinalembetsedwa. So zinafikira m'manja mwawo pomwe panadzabwera achumba atafika achumba pamene ife timapasa ndalama Kate sister wake wa Malemu Sir Charles Ben Nongwe komanso amayi awo tikuti ndalama zimene zija zikalembetsedwe ananena kuti sizinzosayenera kuti ndalama zimenezo zikalembetsedwe ayi ananena kuti ayi mene zaperekedwa kwa anthu mubasi zathera pompo koma ndalama zimene za Malawi Freedom Fighters
lisalengezetsedwe lisakalembetsedwe ndi kulengezetsedwa ku gulu. Zimene azimene mayi amene anatumidwa ndi bambo awa anakanitsitsa ndithu kunena kuti ayi ifeyo tikuyenera kutsatira protocol imene tauzidwa kwa adirekta athu a Profesa Kinka kuti tikuyenera meta apasawa ndalama tikalengezetsedwe kuti gulu limene lasonkha ndalamazi likhale ndi chikhulupiriro kuti ndalama izi zayenda moyenera ndipo izi zikuyeneka kunena kuti zikalengezetsedwe ku gulu. Apopo Achumba anangokhala chete sanayankhulenso, koma amanena kuti nzosayenereka mwati mapereka ukoko ndiye kufunika ndalama mapereka kuno kosunga kalembetse musakalembetse. Komanso Achumba sidamvepo kunena kuti kapena kunyamula ndalama kupereka kapena kunena kuti analembetsa nkulengezetsedwa. Ayi, nkhani ndi imene ndalifotokoza kuti anafotokoza kunthunzi kunena kuti palibe evening akhale munthu umodzi amene group limene analichita iwe create zokusana ndi imfa ya Ben Nongo ananena kuti palibe amene anakhudzika ku gululo, palibe munthu amene anakhudzika ndi kutenga ndalama ndi kuti apereke. Kuyankha kwawo anafotokoza choncho. Zimene ndikuyankhula panonse ndi zimene ineyo ndikuzidziwa ndithu. So zikomo kwambiri.